te faut peut-être une autre méthode. Répète après moi. Hakuna Matata. Quoi? Hakuna Matata. Ça veut dire pas de soucis. Hakuna Matata. Mais quelle phrase magnifique! Ta vie sans aucun souci, philosophie. Hakuna Matata. Hakuna Matata. Ben oui, c'est notre vieux credo. C'est quoi un credo? C'est Pumba le vieux credo. C'est fastoche. Ces deux mots régleront tous tes problèmes. C'est vrai. Tiens, Pumba par exemple. Eh bien, ce très jeune facochère. J'étais jeune et facochère. Belle organe. Merci. Un jour, quelle horreur, y compris que son odeur, au lieu de sentir la fleur, soulevait les cœurs. Mais y'a dans tout cochon un poète qui sommeille. Quel martyr, quand personne ne peut plus vous sentir. Disgrâce infâme. Qui nous de mon âme. Je déclenche une tempête. Pitié, arrête. À chaque fois que je... Non, Pumba, pas devant les enfants. Oh, pardon. Hakuna Matata. Mais quelle phrase magnifique. Hakuna Matata. Quel chant fantastique. Ces mots signifient que tu vivras ta vie. Ouais, chance petit. Sans aucun souci. Philosophie. Hakuna Matata. Bienvenue dans notre humble chez nous. Vous vivez ici? Ça dépend des jours. Ouais, il faut laisser les fesses faire. C'est merveilleux. J'ai un petit creux. Et moi alors, je pourrais avaler un éléphant. On a épuisé le stock d'éléphants. Y'a de l'antilope? Non, non. De l'hippo? Non. Écoute, petit, si tu vis avec nous, il va falloir t'adapter. Eh, le coin n'est pas mal pour une bonne potée de larves. Ah, qu'est-ce que c'est? Une larve bien grasse. Oh, quelle horreur. C'est délicieux, on dirait du veau. Un peu gluant, mais appétissant. Elles sont comme je les aime. Moelleuse, bien fraîche, bien craquante. Du vulnérable à t'habituer. Je vais te dire, petit, c'est ça la vraie vie. Pas de loi, pas de responsabilité. Oh, une petite bien crémeuse. Et le mieux de tout, pas de soucis. Qu'est-ce que t'en dis? Eh ben, Hakuna Matata.
sang. Ben voilà,